Salam sehat semuanya. Kali ini kita akan membahas obat dengan merek Alpara. Alpara ini obat yang biasa digunakan untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Untuk batuknya biasanya batuk kering ya, atau batuk tidak berdahak. Untuk dosisnya, anak-anak 6-12 tahun setengah kaplet 3 kali sehari, dan untuk di atas 12 tahun dan dewasa 1 kaplet 3 kali sehari. Oh iya, obat ini punya efek samping ngantuk ya, jadi dimohon untuk menghindari aktivitas yang memerlukan konsentrasi penuh seperti mengendara atau mengoperasikan mesin. Terima kasih, salam sehat.